Kanduang paku nan kaduo, sipaik mamak di rumah kamanakan, galuangi kamanakan jo arato pusako. Caliak rumah gadang lamo di Solok, ndak rumah gadang baru doh. Katiko ayah awak mangganggam, untuaknyo nan matahnyo. Tapi nan kaba kaum punyo, kalau nyo jua dek ayah awak arato pusakonyo, barati ayah sasek siang. Salah manuruik Al-Quran. Rasaki awak manuruik Al-Quran tu nan awak ganggam suok jo kida. Wakatu di rahim ibu, bacucuik ka abu tangan awak. Lah ado rasaki dunia akhirat. Lah ado ilmu dunia akhirat. Panjang lo malio kok dirantang tu mangko ado kato nan kuriak iyolah putiah, nan sirah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan elok iyolah baso. Inggo ma bateh kuriak pundi di kito sabagai manusia, inggo ma nyo manjadi sirah sago. Pituah adaik tu untuak dijabarkan ko inggo mamanciang ciek kalau nan tadi tu pasan baru nan ambo sampaian. Tu mangkonyo mangecek 2 jam. Ndak bisa sajam, tangah 2 jam. Buliah lah arato pusako panggaluangi anak dek mamak awak? Buliah. Urang bubalo makan dadiah. Kutiko inyo babubalo sawah, untuak inyo ado hadiahnyo. Tapi jan kabau jua. Kalau kabau dijuanyo dek ayah awak, kabau kaumnyo punyo, arato sawah ko kok nyo jua, barati salah ayah awak. Barang subahaik tu, Buya Hamka di siko nah sadarnyo. Kalau dulu Buya Hamka malawan ka adaik tu. Adaik tu ndak benar, karano arato ayahnyo jatuah ka kamanakan, ndak benar. Tapi setelah dialusi persoalan pancarian, nan pakurehan awak nan rasaki awak, nan cicia paluah awak nan rasaki awak. Kalau barang awak dapati, namonyo arato pusako tinggi kan mandapati ko. Iyo agiah lo ka urang nan mandapati. Diam-diam teliti sajo lah siko, asa ado urang nan gata manjua arato pusako ko, lamo-lamo abih mah. Nak ciek lai, nak ciek lai, yo, bantuak cacing batu iduiknyo. Ambo tangguang jawab, kecek buliah diteliti tu. Bab itu, pernah ambo baco di televisi jo, di Padang TV kalau ndak salah ambo baco. Ambo bainduak samang ka Cino, Pua Tek Cuan tahun 73. Pua Tek Cuan tu berang ka kamanakannyo. Tapi satiok datang hari Sabtu sore, kamanakannyo ko baigih jo pitih 200, 300 rupiah ka balanjo. Iyo, ambo sapo, ha? Ko Cuan. Ko Cuan berang ka si Thomas, ko baigih jo pitih. Nyo lambuik meja ko tangannyo, malompek ko nan di ateh meja. Imus. Sumatera Tengah ini tanah persumpahan, oh. Siapapun yang mencari uang di tanah persumpahan, tidak memberi terhadap keponakan, walaupun 1 banding 100, kekayaannya sampai janda habis, mus, tidak berkah. Buliah caliak. Urang awak siko nan indak tantu dinyo kamanakannyo, nan kayonyo, iko mah pitihnyo. Buliah caliak sajo contohnyo. Mancari pitih di tanah pasumpahan ko, harus mambayia, mambagi kaponakan walaupun 1 banding 100. 99 untuak anak jo bini, ciek piah diagiahan ka kamanakan. Itu makonyo maundang babuko lah baliak, supayo kami acok mamantiang kamanakan jo pitih. Ah, tantu itu jo akibatnyo. Kok ado apo urang babuko? Mancari pitih. Nan rasaki awak tu pakurehan awak. Kalau arato pusako, barang nan awak dapati namonyo. Ndak barang pandapek doh. Kalau barang pandapek, ado urang nan buek. Kalau barang dapek, ado barang nan tacicia, awak mangampuangan. Kalau pusako ko barang awak dapati, lah didapek-i se ruponyo, ah, tingga lah ka urang nan mandapek-i lai. Walaupun di sabalah-sabalah awak ko kian, ah, pakai PB jo PL ge kini kabanyo mah. Yo. PB, ado kini PB ge sabagian, ah, yo. Pangulu baru, kalau PL pangulu lamo. Ah, hati-hatilah saketek. Salah seorang sahabat, ndak sahabat doh, salah seorang manusia, Kaum umaik Muhammad jo padusi di zaman Nabi, kamatian laki. Pancarian laki ko tingga jalo lai. Anak duo. Lah duo ari anak ndak makan, dibobok-bobokan anak ko, baambiak jalo laki ko. Tarandam lutuiknyo di aia lauik, nyo salapeh jalo. Tasungkuik urang sadang mamanciang di ateh tunggua kayu. Wayah kalega baka jalo den piak je. Den mandanga-mandanguih ko. Inyo manyintak jalo tu tadanga suaro urang padusi. Ari lah kalam. Alah duo ari ndak awak nak makan majo. Ah, ndak itu dia kau. Pailah kau pulang. Dia makan anak kau. Mulai dari inyo maayun langkah pulang tu, bisuak den manjalo dari pagi lai. Bara dapek di den ka maanta lauak ka rumah apak tu. Ko kunci rasaki bagian. Sampai ampek ari pai manjalo, tiok ka pulang apak tu nan maagiah lauak ka inyo. Di ari nan kaampek tu, konon carito guru ambo, salah surang urang Solok. Lah berang na Tuhan ka ambo, ya Rasulullah. Baa itu, cukuik berang tu dah lah. Lah ampek ari ambo pai manjalo, ndak dapek-dapek doh. Jankan lauak dapek lai, sisiaknyo se indak. Sahnyo karajo tu dek karano niaik, biak baa kecek kau baniaik. Yo, ambo baniaik, ambo ka mambayia utang, mambayia, mambaleh budi ka apak tu ah. Lah, tiok ari ambo diagiah lauak. Jan baniaik untuak urang nan samo, biak. Sabab rasaki urang tu taganggam pintu jendelanyo pagi, lah tibo malaikat manganta rasaki. Manuruik doanyo surang-surang. Samo jo ambo kapatang. Ambo sudah makan nasi babungkuih jo kawan-kawan, pai ko bagumuan ka kolam musajik. Ka maambiak uduak sumbayang zohor. Maludah ambo ka kolam, kiro malopek nasi ampek incek. Lah masuak muncuang ambo sadonyo, ado jo rasaki ambo lai. Ado jo rasaki lauak dalam lai. Rubah niaik. Lai kau pernah mancaliak urang mati, piak lai. Lai pernah mancaliak urang mangapani, lai. Lai pernah mancaliak urang maanta ka pusaro jo mangali pusaronyo, lai. Kalau mamintak baleh kapado urang nan samo, ingin mambaleh kapado urang nan samo, bilo ka dibalehnyo? Mako reda Tuhan lah cari, piak kecek Nabi ka baliau. Cari reda Tuhan, ndak rato cari tu. Bialah sakali ge makan sari, asa Tuhan reda tu, apo salahnyo? Bialah makan satangah piriang, tapi Tuhan Allah reda jo awak. Kalau ndak reda Tuhan, a gunonyo makan tigo piriang, raso kanyang ndak dapek, baru angkiah. Jadi, nan rasaki tu awak bakureh, baru rasaki awak. Lah, tu kunci rasaki. Tu mangko kalua paku. Pituah anak cucu awak kacang balimbiang. Lai sampai kacang balimbiang kamari? Ampek sandiang baredo, tapinyo kaampeknyo bantuak saruang banta urang saisuak. Lai. Kacang balimbiang tu kalau nyo lah tuo, dipabia di gagang, nyo ratak surangnyo. Kalau nyo lah tuo, diambiak, dimasuakan ka dalam katidiang. Kalau ari agak paneh, tigo pakan tu nyo inceknyo lah di bawah. Itu jati diri anak awak, jati diri kamanakan awak. Ka tumbuah di kakeh ayam kacang ko, atau ka tumbuah batanaman? Kalau ka tumbuah di kakeh ayam, anyuik jo aia ilia tompang mati gadang, pabiasonyo gadang surang. Tapi kalau ka tumbuah batanaman, patuahlah ka ayah jo induak, turuik-i nasihat mamak. Apo nyo sah? Pituah ayah baa, tampuruang imbau-imbauan, mambawa aia barisi kalau saleh, Pak. Kalau indak dilenggangannyo taliak ko, nan gadih-gadih baru balaki, maanta kopi ka laki indak baliak kamari. Kadang-kadang kan dek gagok jo laki baru kan. Ha. Iko analoginyo kalau bahaso kami di kampus, contohnyo, talampau sayang ka anak, kamanakan berang, cinto bana ka kamanakan, anak bangih, harus malenggang awak lalu di rumah kamanakan, malenggang lalu di rumah anak. Itu sikap kami. Jan bantuak nan ado di ambo caliak di Padang. Datang kamanakan ka rumah mamak, tibo di rumah tadanga dek mintuonyo. Mintuonyo, bini mamak ko bagageh pai mancari teh ka dapua. Tadanga bini mamak mancari teh ka dapua, nyo lipek lapan uang kateh 50 ribu salai. Ui, ambiaklah sagini, nampak lo di mintuo beko. Takuik jo ka bini, magiah pitih ka kamanakan. Ado jahek-jahek urang padusi ko namonyo. Ndak, Nabi Katuan Siri, ndak, yakin sajo. Siapa tete lelo ko? Nabi Katuan Siri ndak apa-apa. Ciek-ciek. Takuik urang kami ko, sisunguik kami, ah. Takuik kami ko urang padusi ko, ah. Magiah pitih ka kamanakan. Itu mangkonyo, ah, alah, carito liak. Itu mangkonyo pangulu samba di Minangkabau ko randang. Ampek pangulu di Minangkabau. Pangulu kue Pinyaram namonyo. Ko awak dek sakali ko, kori rubiah malala-lala kaji sek tu. Pangulu kue Pinyaram namonyo. Pangulu samba randang namonyo. Pangulu urang padusi bundo kanduang galanyo. Samo banyak jo pangulu. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuak nyo. Ampek tu pangulunyo. Baa mangko pangulu samba randang? Lai ado urang nan mangacau randang ko, nyo mangko-mangko mangacau gulainyo? Ndak kan? Ndak buliah manimbo gulai mangacau randang tu doh. Baa mangacau randang, tulak rayah. Tulak di tapi, rayah ka tangah, tulak di tangah, rayah ka kida, ndak itu? Itu analoginyo, itu pasambahnyo antaro mamak jo kamanakan, jo pangulu jo bundo kanduang. Batulak rayah barundiang sajak dari dalam awak di rumah tanggo sampai ka dalam nagari. Tulak rayah barundiang ko tu mangko ado pituahnyo kasek daun pimpiang. Ndak buliah marangkuah sajo doh. Kalau marangkuah sajo tu nan tadi, magiah pitih sajo kalau ka kamanakannyo takuik ka bini, tu dek padusi gadang marangkuah tu. Pangulu samba randang. Lai ado jo urang baralek suko pakai randang lai? Ah, alah itu ah. Randang kalau ingin tahan 2 bulan, 3 bulan, sampai satahun, jan pakai bawang merah. Bawonyo karambia cukia. Jo encek kacang. Jan buliah kantang, kalau kantang 5 ari layaknyo, batindawan kalau pakai bawang merah. Bajamur kalau kecek urang kini. Baru ko pangulu kue pinyaram, sahaluih-haluihnyo mamie pinyaram tu. Baincek jo tapuangnyo tu buliah digoreng lai, malatuihnyo. Takah itu awak dalam kaum, sahaluih-haluihnyo parundiangan tu dibuek. Agak celek matonyo sabalah, kalau nyo paralu dalam etongan japuiknyo untuak barundiang. Ah, tu nan aluih parundiangan tu. Ndak ado satiok pituah Minang tu nan ndak bisa dijabarkan doh. Bamakna sadonyo tu. Baa mangko manurun ka Saruaso? Karano saluruah pantun adaik, saluruah mamangan adaik, saluruah patuah adaik, sah dahulunyo Tuan Kadi di Padang Gantiang, tarcatat di Bandaro Sumaniak, lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab. Dari Tuan Titah di Sungai Tarab, kapalo sagalo pakarajaan Inomo di Saruaso. Nan Inomo ko tugasnyo mampasampai ka saluruah pangulu di nagari. Tu mangko bao manurun ka Saruaso. Pantun adat nan lah ka disampaikan ka nagari ko, dari Saruaso, Sungai Tarab ka Saruaso tu manurun. Manurun landai tu pajalanannyo, ah, tu mangko bao manurun ka Saruaso. Ndak bisa bao manurun ka Solok Bio-Bio, manurun ka bawah nangko, manurun ka Ampek Koto, ndak bisa doh. Harus itu. Lah, kini ambo panciang dulu. Banyak nan lain ka ambo caritoan. Ado tigo kalompok, bah. Dari tangah, dari tapi kida, tapi suok dari sinan, kalau ko salah kida ko, ado nan ka tanyo ndak? Apo sajo tantang adaik? Ado nan ka tanyo? Ko indak, ko taruih. Ndak. Angek dingin. Ah, nan salah kori. Ado ndak? Ndak ado. Salah kori. Ado nan tanyoan? Ah. Awak ndak ka berdebat, ya. Kalau mangaji agamo ko sajak tahun 71, kecek Buya Hamka, tidak boleh berkhilafiah. Itu nan menghembuskan Menteri Agama. Ketika isap Ramadan, awak Solok ko bapakai dulu dari Padang Panjang, Harun Al-Ma'ani. Sudah tu harus dari pusat lai, dek berkhilafiah taruih. Padahal berkhilafiah itu adalah salah satu syarat dari ilmu agama, termasuk di Jawa kampuang ambo. Ndak bara jauah dari Batipuah tu ado Jawa namonyo. Kalau lah kelas 7 awak sekolah di Jawa tu, itu dibagi duo kelompok, kalau ado 20 urang, 10-10 tu. Di siko ado Tuhan, di siko ndak ado Tuhan. Kok ado, baa adonyo, kok indak, baa indaknyo. Pokoknyo apo sajo diperdebatkan. Berdebat itu adalah khilafiah untuk mencari hakikat nan lebih hebat. Kini ada pertanyaan, mandoa jo mambaka kumayan. Nan salah itu manuruik kami dari kajian tasawuf, nawaitu jo urang nan mancaliak. Anyo ambiak kumayan ka makam Syekh Burhanuddin, ko makam kiramaik bana, kumayan ko maha, ilang pianggang di padinyo. Itu kan salah niatnyo. Tapi kalau barakaik amal jo ilmu urang nan bermakam di tampek ko, Tuan Allah, ambo ambiak kumayan ka ambo tando di padi ambo beko. Ambo mamintak ka Engkau ilang kumayan ko. Salasai kaji, indak ado masalah lai. Ilang pianggang. Baa ko itu? Salah satu sipaik di para wali, jan para nabi lai. Para wali Allah, 17 Jawa Madura wali. Sakian puluah di siko. Di Minang ko. Di Piaman sajo 17 wali Allah. Sajak dari Tuanku Takiak, Tuanku Madinah, Tuanku Lubuak Ipuah, Tuanku Lubuak Pandan, Tuanku Ampalu Tinggi, tigo tu. Angku Saliah, Angku Saliah Pengka, Angku Mato Aia, banyak tu. Rato-rato mereka itu suka harum-haruman. Pakaian para wali Allah suka harum-haruman. Lah, karano di zaman baliau ndak ado minyak panjuik. Kalau kini kan lah banyak minyak panjuik kini nah. Lai tahu minyak panjuik? Asa ditakan kapalonyo mamanjuik sendiri. Iyo mamanjuik kalua. Makonyo urang mamakai kebiasaan Rasulullah. Apakah tiok tahun bantuak tu ndak lo bisa awak doh? Makonyo awak mangecek ndak ka berdebat. Bab itu, ado urang sambayang ampek-ampek, pernah Rasulullah malakukan. Ado urang sambayang duo-duo, pernah Rasulullah malakukan. 11, ado sambayang 23, pernah Rasulullah malakukan. Kalau awak pakai adaik kato Allah nan kito ganggam dari paruik induak ko, bakaji lai, Pak. Adaik nan sabana adaik tadi. Salah adaik kato Allah, narako tantangan awak ko mah. Adaik ko ndak untuak dunia sajo doh. Nan untuak dunia ko caro-caro itu nan ka mamasuakan kini ko sabananyo. Adaik kato Allah se salah ka narako tantangan awak. Sangok angok diangokan, sangok akiraik dijalang, sangok dunia batingga. Salangkah kaki malangkah, salangkah akiraik dijalang, salangkah dunia batingga. Baa adaik awak kato Allah. Ayo, tu jatuahnyo ka adaik sabana adaik. Nan adaik sabana adaik tu asalnyo ayat Tuhan. Ayat Tuhan tu tabagi duo. Alam takambang jadi guru, ciek, kitab Allah, ciek. Nan kitab Allah ko samparononyo setelah Utsman bin Affan lo ko. Sabalun Utsman bin Affan ndak ado. Qara'a namonyo baru. Kabar. Kutiko Nabi Nabi sinan, iko nyo baco, kutiko Nabi sinan, iko nyo baco, kutiko Nabi sinan, iko nyo baco. Lah kudian mangko banamo Al-Quran. Walaupun apa? Tanyo jo buya awak tu. Urang kalau ka maawai Al-Quran, wah, pasti baruduak dulu, suci andaknyo. Ya, kini kamanakan awak nyo nikah dek Pak KUA, ndak tantu nyo suci tu indak. Datang bulan paja nyo nikah nyo lai kini. Sadang bakarak. Dunia sarupo narako tu manantiannyo, baduo jo urang. Kini basumbarang sabalek-lek nikah. Jadi, mangkonyo awak ndak paralu badebat. Baa mangko paralu manujuah hari? Sahari di dalam rahim apo namonyo? Tu kaji piriang talayang di ampak kualo. Saminggu dalam rahim apo namonyo? 40 hari dalam rahim apo namonyo? 100 hari dalam rahim apo namonyo? Itu kaji suruah pisang di Sumani ciek kan. Bapulangan puruak ka asa baliak mangko paralu mandoa. Ko agak lain lo, kasuik tanyonyo, tapaso takah itu lo. Ya. Mamulangkan puruak ka asa. Cuma salahnyo saketek, manujuah hari ko, ado lo nan tagadai sawah dek niniak mamak, kalau itu iyo salah. Mandoa tu ndak makan-makan doh. Di kampuang ambo ado urang manjua sawah mandoa. Hah? Siko lai iyo, ah, itu nan salah. Nyo mandoa tu dalam adaik sabatang panjang, umpamonyo di rumah ko dianggap sarumah kini ko. Ado urang salapan urang, ampek laki-laki di ateh rumah ko. Yo, kan babini kalua tu. Sabini nan salapan urang ko mambawa nasi sacangkuang basamba ampek. Bialah urang talua dadar kecil. Itu namonyo nasi pambujuak. Di ari manujuah hari, di ari ma-40. Urang pangka mambuek gulai cubadak jo gulai rampuangnyo, jo nasi panambah. Ndak tapokok urang saisuak doh. Cuma kini kan lah samek-samek tu di laki awak, di ayah anak tu lai. Mamak ndak mau tahu kini. Manuruik ambo, paliang santiang mandoa. Sejarah dari ayah ambo, murid lansuang dari Tuanku Syekh Muaro Sasak, bacarito di Malalo, di maso Inyiak Uwai. Datang urang dari Jakarta mambawa pitih satas. Kakayoannyo. Ka mamintaan ayahnyo doa, kecek urang sagalo macam, ringgik se lah bawa ka tigo buah lah jadi mah. Babawa pitih 3 ringgik ameh ka Malalo. Nan bacarito Jarat Sutan Mudo urang Padang Magek. Jarat Sutan Mudo ko murid lansuang dek Tuanku Syekh Muaro Sasak. "Buya, ambo ka mamintak tahlilkan ayah ambo. Ko namonyo si Kian itu, matinyo kampuang ambo di daerah Sumani ko. Ko sidakah di ambo ka Buya. Kok ka panga-panga di Buya tu tasarah di Buya pitih ko." Baiak 3 ringgik ameh. Buya awak mambaco tadi. Tigo kali angguak zikir tu nyo. Allah mah, cek. Hah? Takajuik urang nan punyo pitih. Waktu tigo kali se, Buya. Malah urang 1000, 10 kali lenong, sapiah. Oh, jadi manuruik Sutan, indak samo barek ringgik nan tigo ko jo kulimah nan tigo tadi. Apo yang ambiak timbangan? Ruponyo ado timbangan timbakau di rumahnyo. Pacik. Balatak ringgik nan tigo tu siko, salah bari. Tutup patiang siko. Alah. Ko hadiah dari ambo untuak panyalamaik ayah Sutan. Ko hadiah dari Sutan untuak ambo. Ado sagalo macam. Lah, tampatiang ka bawah tu tadi. Tibo di la, sabaru lah malonjak ameh nan 3 ringgik ko, ka ateh nan kosong ko lah di bawahnyo. Manyambah-nyambah, manyujuik-nyujuik. Dek hakikat agamo ndak jaleh dinyo. Kalau putuih di sinan, eh, antah nan ma bumi jo langik, akan susah awak manyambuik. Itu. Amak jo, nah, kan amak sakasuik iko, kadang-kadang tabedo lo amak mambalakangnyo.